Kardom, Jai Masih, pini puthot ako nanglitum pen adap keme kardom pi pajirlo, kardom, good morning. Isi alamthe chethanji neli ning hang. Inut arje kemepik abangpi dolo. Arje mepik, lapen arje mepik chot kali, akam ta thekpi, kam ta klem thekpi, birthak ta thak thekpi. Lapen angthik dut si kedo abangpi. La alangli kemesen asonthotsi achor ta mesen achorsi chelonglo. Mesen achorsi alangli chelonglo, lapen asomar banghini dolo. Asomar banghini dolo, lapen alanglitum aning arong pensi dolo. Sita ron thama kevang pen ajok halabangso rong along abangke aphi ke akhim thurlo. Akhim thurlo lapen do thai avelo, kecho kejunji aphan latum sungpilo. Pinangso chingvailo, itum konat osomar banghini do, kosonsi osomar chelanapo ma sarpi. Hu labangso adet ilong adet adim abangke hadak cholong junlong lapen plang keplang kephi ding. Itum ta hadak damte osomar aphan chongdat chotdetlo pi pente osomar aphan chepathe chepeding thekji. Mathalo halabangso adim ke itum ason akangdu kardom kali sita. Hadak ke kumlin aphansi kardom, murti morton aphansi kangdu kardom, itum ke prekjak lima. Ai sarbura koson ma. Sita osomar ke thenangkokji apot pusi. Latum amethang ahidi longle, ahem arit chi-okangsi, aser arup chi-okangsi, latum halabangso adim along damjulo. Lapen halabangso adim alongsi alanglitum dodamlo, lapen asomar nangthelo, lapen nangdinglo. Chilo de. Asomar nangthelo nangdinglo, anke piso some pa-enlo. Piso klempilo. Asomar banghini dia piso endetlo. Lapen asomar banghini piso endetlo sita ako pinso abang ta chevoithujulo. Laso pen dothu chot ako asomar hala pinan, piso ke-entang atum ta banghini ara atum ta ako chevoithujulo. Asomar banghini ta chevoijuilo lapen apinan ta chevoijuilo. Nonke amunpi atum pensi do prong chotlo. Ning munmun bang athomsi alanglitum dochotlo. Lasi nonke nangtum nelong nangdodunbom nangdun sita kopisi ale dolang ma. Alang mathalo, alang matha abangke ne aphrang ke-o tekangtang adim halabangso adim ke nonke chingthur-olo, akhim ta avelo, katok kave chingthur-olo pusi arjulonglo. Lapusi alang hadak damjuipo pusi. Tovar abeng an amunpi atum aphan chipulo, nangtum nelong nangdun nangnelo, nangtum nangchiklepo nangpo atum ahem le chedam thurupnon. Athe nelong non nedam sita pinan dodamthu pensi, osomar dothusi nangtum pinan do, nesopo aphan dothu nolo. Lake un-elo alam than. Lasi inut abangke nangkipu alam ahoklo ni pu amatsi, ha, amethang chiklepo ahem anatthu chedamthujuilo. Lapen cholo jo hala inut kedam-etlo chosi nangkedundedetlo, dunnoi nangta, ha nangpo nangpei ahem chedammo nangrong methang chedammo. Nangdet methang, nang-arnam methang alongle chedunnoi pusi kipu. Lapen lapu pudet pen aphi kopilo amunpi abang kethakdun ke. O ni, nang lason ke ningje ri ni. Ne nanglongsi nangdunji. Nang arnam ke ne arnam lo ni. Nang konat ma kedo hadaksi ne ta nangdodunpo. Nang kopi ma kecho hadaksi ne ta nangchodunpo. Nang khei ke ne khei lo ni pusi pulo. Lapen ajok alangli anipi along chedunlo. Lapen anipi along chedunsi aphrang kedo adim along nangchedun chevanglo. Kachevang ahut monit atum manghuhaklo, ai lake komatlo. Dak pen kedamjui abangpi lo. Koson niyomsi lapuson cheplangdetlo. Akani chethanlo, ne chor ta thilo, ne somar ta thilaplo, non ne munpi pen banghini si dochot. Halabangso adet along chele thusi lapu-an lo jo anipi aphan kachinghon. O ni, ne itum ladak doret ke, itum dak dodunlo sita, itum kerengji aphan ke pine choklem nangji bo. Sok aduri si kepangrumdun. Ho keplang-o, keplang-o ahidi along sok aduri si pangrumlo. Hala sok aduri kepangrum asok arit ahemphu ta lapu-an je kachingki me, je hemepi jangrepi itum arong ahavar along do-o apot sok cherot ponpi ta padojai no dei pusi. Sok aduri, sok bi pon-o ason ta do, rot parot ponpi ta padojai ason. Lasi labangpi abang pangrumdunsi anipi aphan, labangso sok hei van aduri vanpo, lapensi ketok keset pensi anipi aphan chelanalo. Arnivang ta lasonsi chelanalo. Lapen nang konatsi labangso sok atipli hei nang ke kerotdun ma, kiridun ma pulo amuka adim. O lake itum ahem asangho, itum akhandan lo pusi kethan. Lapen labangso kachethan pen ajok aphi ke halabangpo pen ako chepachorthu longpo lo. Lapen labangso pen ajoksi, labangso pen ajoksi puthot labangso pirthe along pap pen kapejok abang amahang kepethek, pap pen kepejokdetji abang, pap aphan kadiyadet abang, labangso ahemtun pen, labangso a-relationship angbong pensi amahang theklo. La komatlo pulotangte, pini labangpi amen ke komatlo pulotangte Ruth. Arje kelang mepik abang ke komatlo pute Naomi. Naomi pen ajok alangli methang asomar banghini dolo lapen aphi ke achor ta thilolo lapen asomar ta avedetlo. Pinso banghini ta thilot, amunpi pensi dochomlo. Pini labangso atomo angbong pen ilitum kachethan ke, nanglitum ta arjulong holo. Ne kethan dam chok et-edet tahai, le et-edet tahai. Seta nanglitum monthi damtha. Neli full story ke neli thanthedetlo. Just asap sap si neli thanlo. Nanglitum Bible porhilo pulotangte theklongji. Pini kopi apotsi itum ahemtun along ning kangsam avedet. Pinanso angbong pen, lapen anparta anipi pen, amunpi pen kopi apotsi kachibhong ret, kachingchek ret, kachelangselet ret, kachinghonhedet, kachidiyajedet kevanglo. Pini langdamtha, itum Naomi akai chethe alam mesen pensi alangli an methang amunpi aphan chinghon pame lapen chelana pame. Ruth aphan langdamtha, methang anipi aphan inghon pame. Sok tipli adap pen ler suni suni arni chingtosi sok chipli humrung humdunsi, nang asok nangtesi, nangkoisi, ahimsi anipi aphan kepecho kepejun, lapensi kachelana-i, chelahon-i. Pini ajahak atum ke methang anipi aphan chinghonhe. Ela ke pinso pei chot ke, nipei kalidet ke, lasonsi kematha. Ruth ke lason mathathe. Nangkhei ke nekheilo, nang arnam ke nang arnamlo pusi alang ke kamatha chodai thip. Anipi aphanta lana pame. Nangli jongsi anipi aphan ning dokdedetlo pulotangte asopo ke komat along pensi amahang ketheklo. Nangli jongsi asopo aphan ning doklo pulotangte nangli anipi aphanta ning dok nangpo. Pi apot ma pulotangte alangli sopo ke alang along pensi amahang ketheklo. Alang jongsi avedet asonte, labangpi abang jongsi avedet asonte, nangli alangliphan asopo dolongledetji apotlo. Lason apinso longledetji apotlo. Seta nangli alangliphan kedolongpok ke alangli pei aphan manpi nangji, anipi aphan manchipi nangji. Anipi atum tame la nemunpi ke pura kaike kam keselet pen chenglok kaike amat kangton kangthi asai la kangchek heihei abang kalidet ra. Joijoi pen kachethan heihei kalidet ra. Kachethan chimum chingnek chingni pen do ahemtun ke mesen. Pini ilitum thekdamlong lapuson ahemtun angbong, Ruth ahemtun angbong ke. Ruth ke komatlo pulotangte Jisu aphi lo. Jisu aphi lo. Pima Jisi athengtut angbong pensi kapejok abang mahang thekji. Komatlo pulotangte David, David aso asu, David ahemtun angbong pensi, relative angbong pensi Jisu Khristo ke amahang nangtheklo. Pini nangli jongsi ahok Ruth ason thakthak kamatha thek abangpi manlo pulotangte, nangli hem angbong pensi kapejok abang mahang thekpo, nokbe mahang thekpo, recho mahang thekpo, det keja abang mahang thekpo, rong keja abang mahang thekpo, det keraikom thek abang mahang thekpo. Ahirjume kedo ahemtun nangli pen ajoksi manpo. Pima Ruth lapuson kamatha kachehodai pen ajok pini halabangso ahemtun angbong pen ning kangsam longlo. Lapen anipi atum dak pen ke-o tekang ahut alongle phelang aser arup ahem arit ta puthot alangli chelongthu-etlo. Arnam hirjume lapuson ahemtun piplang. Kachinghon korte lapen ingjir atum, pei atum, ilitum ta lapuson le charlidun lonang. Ilitum akamde, alanglitum a-history itum langdun ra kengkam chejordun lonang. Itum abangphutin anipi pen amunpi kachinghon kavedet asai abang kalidet ra, nangli so ason thakthak le nangli munpi aphan ta chinghonnon. Nangli sopi ason thakthak le alangliphan ta chinghonnon. Nangli nipi ta nangli pei lo pu ra, pinso pei ta ne pei lo pu matha ra chinghon ra chelannon. Anke nangli ta ahirjume longpo. Pima nangli hemtun pensi kapejok abang vangpo. Nangli hemtun pensi keraikom abang, det keja abang ta klangpo. Choro parpiklo. Thank you.